soi mestre d'aria e cun gjonde ligrie ti insegni il furlan, fasint une magjie. Tu imparis in cjase e in ogni lûc, cun bai ridadis e simpri cul zûc. O cûs, o imbastìs gnovis lezions, dutis in musiche cjantant lis cjançons. Ven duncje cun me, dami la man, zuie, cjante, rît, cres par furlan. Mandi amîs, ben cjatâts tal gno canâl Mestre Daria. Ben, intant iscrivêtsi al gno canâl e metêtmi un poleâr par sù. E po, savêso ce che o ai pensât cul professôr Giuseppe Tantaro par cheste setemane? O ai pensât di dedicâus une cjançon suntune tradizion une vore impuartante dal nestri Friûl. Ben, o vin scrit une cjançon sul pignarûl. Sêso mai stâts a viodintun? A Pasian di Prât lu fasìn di tancj agns in ca. E tal link in descrizion o cjatarês lis peraulis di cheste cjançon, dutis lis indicazions par fâ il lavorut e l'MP3 par podê scoltâle e cjantâle a cjase o cui vuestris fruts o cui vuestris arlêfs. Buine vision. Mandi! Jo us conti ben cumò di un grant e alt falò, di robe vecje, tassis di len, di ramaçutis e fueis ad implê. Tant spietade in Friûl, tradizion dal pignarûl. Des montagnis fin al mâr, ai cinc o ai sîs dal mês Zenâr. Tai paîs e in ogni lûc, altris non sala chest fûc. O foghere, o fogaron, fugarice o boreon. Ce si sperie l'induvine che l'anade sedi buine, tant al brame il contadin che no mancjin pan e vin. Tant spietade in Friûl, tradizion dal pignarûl, des montagnis fin al mâr, ai cinc o ai sîs dal mês Zenâr. Dopo vêlu impiât e po ancje ben brusât, si domande ognidun di ce bande vadial il fum. Se a est al è indreçât, cjape il sac e va a marcjât. Se al va soreli a mont, cjape il sac e va pal mont. Se il fum al va in marine, cjape il sac e cjol farine. Se il fum al va a tramontan, pocje farine e pôc pan. Tant spietade in Friûl, tradizion dal pignarûl, Des montagnis fin al mâr, ai cinc o ai sîs dal mês Zenâr. Ta chest video o podês viodi che za tal mês di Novembar un trop di oms, feminis, fantacins e fruts, components dal grup folcloristic di Pasian di Prât, insiemi cui lôr amîs di simpri, si cjatin a taiâ lis fueis des panolis che a vegnin racueltis e metudis in grum pe dì dai 5 di Zenâr, dedicade ad in plen ae preparazion dal grant fogaron. In cheste zornade, la part maschîl dal grup si cjate cuant che il gjal al scomence a cjantâ, par cirî ducj i materiâi che a coventin par fâ sù un pignarûl une vore alt e fof, e che a podedin jessi brusâts. Chei mancul agjii a cirin di dâ il lôr contribût puartant cui mangjative, cui alc di bevi par dâ sostentament e confuart ai lavoradôrs insgrisignîts de criure tipiche di cheste stagjon. Come che o savês, il pignarûl al è fat sù cun tassis di len e altre robe vecje di brusâ. Di cualchi bande i picjin parsore ancje une pipine. Il so non al cambie di un paîs a di chel altri, come par esempli foghere, fogaron, fugarice, boreon, seima e in tantis altris manieris daûr de tradizion dal puest. Une volte chest grues fûc si lu preparave tant che rituâl par domandâ che la anade e fos buine e che nol mancjàs nuie, nancje il pan e il vin. E al è par chest motîf che di cualchi altre bande al ven clamât ancje pan e vin, come di fat a Pasian di Prât. Par tradizion, come che al sucêt in tancj puescj ator pal Friûl, une grande fole si tire adun par assisti al impiament dal pan e vin di bande dal plui anzian dal paîs, che prime al fâs un segn de crôs in direzion dai cuatri ponts cardinâi. E po, come une volte, al cjale la direzion che al cjape il fum dal pignarûl, par capî cemût che al sarà l'an a pene tacât. Se al va a est, che si pues ancje dî a soreli jevât, al sarà un bon an plen di robis bielis. Se al va a ovest, duncje a soreli a mont, al sarà un an dificilut. Se il fum al va ae marine, duncje a sud, cjape il sac e cjol farine, al ûl dî che si spietisi un an biel e siôr di robis buinis. Se al va a tramontan, duncje a nord, pocje farine e pôc pan, duncje tiraitsi sù lis maniis e buine fortune. E cumò, provìn a fâ un pignarûl artistic cun ogjets une vore semplis. Us coventin dome un cartoncin di colôr neri, pocje tempare rosse, zale, narançone e lis vuestris mans. Sul cartoncin neri metêt une grande magle di tempare rosse, une grande di tempare zale e une grande di tempare narançone. Cu lis vuestris mans sparniçait i trê colôrs partint dal bas fin a rivâ in ponte, in alt. Cussì i colôrs miscliçâts tra di lôr a fasaran cheste biele magjie. Un efiet che al pâr chel dal fûc dal pignarûl, impiât, no us parial? Se o volês, po dopo, cuntun gess blanc o podês fâ sfumaduris parsore che a parin il fum. Bon lavôr! Ogni setemane us saludi cuntun sproc diferent. Il pignarûl al è come un drâc bon, al scjalde, al slûs, ma no bisugne mai stiçâlu, mi racomandi. Mandi, a la prossime!